And Ayoko I'm so makakasali. sweet. Ulitin. Hi. Ganda ko. Ewan ko lang ah. Hindi, joke lang. Hi F2. 10 years from now. Model na ako. Charing. Oh, Fio! Message to F2. Message to F2. Oh, basta ngayon. I love F2. I love being with F2. Yun lang. Romel. Thank you. Romil. Pork chop. Mabs. Mabs. Salita ka. Message mo sa F2. Please. Sexy na ako pagdating. Kita ko. Parang time capsule to. Sige. Time capsule. Oh. you. Jari. Best girl. Thank you F2. Hazel. Adik. Olivia. God bless F2. Niebot. Sorry. Alpha. Sorry. Thank you. Why sorry? Phi. Study ovation. Promise you sa akin, pag-abot ko ng diploma ko, standing ovation. Yay! Standing ovation. Jom naman. Wala ko masabi. Wala. Oh, bawal yun. Nasabi mo na nga na wala kang masabi eh. Oh, magsalita ka. Dali, nagre-relax pa siya, busog. Busog, halata sa tiyan. Bye. Tapos na yun. Magsalita kayo. Gawin natin 5 minutes. Welcome. my body. Spirit maps.